Hmarkhawlien-a hin Esther Hnamte birthday a kum 10-na ei hmang a. Iem i ngaidan hi taka hin ieng tuma an hmang am a na ti kha tawi te mi zuk hril pek la ṭha a tih. Esther Hnamte hi i ngaisang um tak el a nih a. Ei hriet seng tiengin Prime Minister naupang lawmman insang tak el a hmu a. Chu el bakah Zo hnathlakhai mi chawimawitu a nih a. Hieng anga mi hlu le mi ropui Hmarkhawlien-a a birthday ama puola Pu Thawma fe thlenga ei hang lawm thei hi Hmarkhawlien-a dingin inchik thlak le history ropui tak vawisun huna hin ei siem a nih ti hi ka hril nuom a. Chun a Mizoram el ni loin, a North East el ni loin, ama hi India ram pumpui huopa mi hlu ngainat um a ni leiin hieng ang Hmarkhawlienin ei hang chang hi ropui tak a nih, ei ta ding chun pineapple season ang hlawla ropui a nih ti kha ka zuk hril sa a nih. Chun Zo hnathlakhai ek vuk chek ang ela dengdarin ei um a. Hieng ang te te Pu Thawmain a thawhai hi Zo hnathlakhai inpumkhatna, inunauna, inhmangaina sukzuolna dinga leilak poimaw tak el a hrieta a thaw hi ropui ka tih. Demtuhaiin demhai sien la khawm an dem chen nekin a thawna lungril hi a sei lemin ka hrieta, inpak um ka ti te a nih, lawm ka ti thaw. Aw, kan lawm e. Hieng lai nunghak Cindy khawm a bu lo fak a. Hi vawisuna fak hi ni kam. An hnik khawp el. An le, i fakna san hi. Hriet a nuom. Esther Hnamte a birthday a U Thawman hmasa khan thawk khan a mi fiel leiin a chunga hin lawmthu hril naw thei ka ni naw, a chunga hin ka lawm hle a nih. Aw. An le Esther Hnamte a birthday sa in fak reng a, a kum iengzat am a ni hriet a? A kum 10-na. Kum 10-na. An le birthday khan i hung ṭhang naw, i hung ṭhang am khi tak khan, stage program-a khan? Zani zan khan maw? Aw. Oi, ka hman ta naw, ka hman naw lei khan maw? Aw. Ka hung hman naw a ni kha. A va poi de aw. An le iem Esther ta dingin hril nuom i nei am? Esther hi hla sak thiem ka ti a. Chu chun ama hi iengkima hin a confi em em a. A chunga hin ka lawm hle a nih. Hi nek hin nunghak a ta, Pathienin malsawm sien la, Pathien ta dingin rawng hung bawl pei dingin ka ditsak sang tak a nih. Nichinah khanin mi ka kawm lai khan chaw ka lo ti a. I ni em? Chaw tih kha chu amah hi a ni. A nih leh, eng nge Esther-i tan, eng nge i sawi ve duh, eng nge Esther-i hmuh dan? Esther-i hi ka hmuh danah chuan naupang fel leh zaithiam an ti maw? Hei, khawvel huap India ramah chuan a lar ve tawh a. Bakah amah pawh hi kum 10 tiraw? A kum 10-na Hmarkhawlien rawn hman hi Hmarkhawlien mipuiin kan lawm tak zet a ni. Bakah lakhuih thei ei ṭo se ka ti. Aw, hi vawisun Esther Hnamte a birthday-na, Hmarkhawlien Barak Valley Chairman Pu Thawman vawisun a birthday ruoi ṭhena dingin vawk tam tak a that ti ei hriet a. Hi mess leader ei kuoma hin a um a, Pu Jerome, ama inthokin ieng ieng am an that le, ieng ieng sa am an siem le, iengzam an that ti hang hrietna hang nei ei ti le. Vawisuna Esther Hnamte birthday le inzawma ei Barak Valley Council Chairman-in lawmpuina siemna hin ran vawk chu paruk ei that a. Chu vawk paruk chu ke quintal 4 chenna le quintal 5 inkar vel ni dingin ei hang ring a. Chun bufai hi bag 10 ei hei lak bawk a, sung zo lo a la um a, an sung mek a. Mipui ei beisei dan chun 5000 le 2000 inkar vel fak dinga ei buotsai a nih a. Chuong ti lo vawksa fa thei lo ei lo um a ni chun in tieng panga khin a tlawma zawng arsa kg 10, nga kg 10 ei hang buotsai bawk a. Chu chu fak le dawn thila ei hang buotsai dan a nih a. Chun a sung dan ruok chu vawisun ei hang thaw dan chu a lu a sung, a ke ei ti hai hme pawkin ei hang sung a. A dang po hi chu a buta ei but a nih hi. A bel sip sipin a but hmin sa khawm panga paruk lai ei hang sie ta, tuhin vawk pakhat that lo a la um a khawm chu ei hang buoipui mek ding a nih ti chu kei hril a nih e. A chun tu sawn ei hang en dan chun vawk an that lai mek na, tuta an that lai mek saw kg iengza bawr vel am an that ti ei hriet nuomna mipui kuoma hang hril pek ta. Tuta an i buoipui mek sa chu kg 70 bawr vel niin ei hang hriet a nih. A chu khela vawksa hi bel iengza vel am ei suong ti ei hriet nuom a nih. A but ringawt chu bel ruk bel sari lai but zo ta. Amiruokchu ei a bel kha ei hang sie thu pei a maw. Chun hmepawk chu bel nga ei hang buotsai tum a. Hmepawk khawm bel li suong zo a ni ta. Bel khat a la bak a. Chun tuta vawk ei la that naw hai le khun hmepawk bel le a dang po chu ei la but sa ding a nih ti chu ei suklang a nih. Awle, vawisun Mess in charge Pu Jerome a chunga ei lawm hle a nih, interview tawite hmang nei pek leiin. Le, lawm e, interview hmang nei a. Ei Pu Zama ei hmu a. Ama hi vawisuna mess po po all rounder in charge tu a na. Esther Hnamte birthday hin mess tieng pangin i mawphurna tak ni zuk hril pek raw se. Kei maw? Aw. Ran tieng pang. Aw. A le ran tui, ran le tui. Aw, ran hi iengzam am ei that a? Ran pariet niin ka hriet a maw ei that po. Aw. Quintal in hril thei ding am a hlam sam de? A quintal zawng chun chu ka hril thei dal thei buk bek bek um naw. Aw. Chun le mipui hi indei tawk am, a fa hai? Bel nga lo man tuhin. Eh, ni. Sung lo khawm kg 50 ei la nei. Aw, chuonga chun a fa ding an la um pei ti ra ti maw? A la um pei, ei sung nawk pei ding a, hung pei chun a fa ding. A fa ding hung chun, an hung chun ei sung nawk pei ding. Sung nawk pei ding. Eh, a ṭha, a ṭha, inring, a ṭha. Inring lawkna ding ei zuk sie ni chu. Aw, kg 55 la um a maw. In sawl ta am? Eh, sawl chu i mei ti ding, sawl chu um tho a chu, sawl naw ang tho in an hoi ve reng reng. Aw. A khawmuol la zir bawk le. Aw, a ṭha, a ṭha, a ṭha. Nangni zarin vawksa inhnik takin ei hme a nih. An le, vawksa kha iengtin am in suong a? But le hmepawk tawp. But le hmepawk tawp, char chang um naw maw? Char chang um lo. Eh, an hnik hle ding chu ti. Awle, hun ṭha takin pek ding kan lawm e. Ka lawm e kei khawm aw. Ieng ding hi Mizoram tienga YouTuber hai khawma Esther Hnamte birthday lawm ding an hung a. Hi bu hung fak ve a lawm hle a. Ama hi mi zuk introduce pek raw se, YouTube channel hai le thil dang dang hai kha. Awle, lawm a um khawp el a hi, kei chu BJ Zaute Official te khan YouTube-a khan mi lo hring in ta. Kem program hmang dingin ka hung tla hi, a mawi nun tel thei a thleng le. Ka zuk ngirna san kher chu hi birthday sa a nia, birthday bu. Ka lei khan hi an lang naw chun a birthday bang na kha a kim naw ka ti leiin maw. A mawi nun lo tel a thei thlirtuhaiin. In zuk hmu BJ Zaute Official channel neitu kha ka nih. Aw. Viewer hai khan lo hril la, BJ Zaute Official channel kha in lo subscribe ngei ding hi. A sir lai kong suklang pek kha. Aw, in lo subscribe ding. Bu kha i la fak naw ni fak ta. Ka zuk ṭan ding chi. Aw. A lei nik deu far aw. Awle, awle. Awle. Ka lawm ta Hmarkhawlien hai in fel a. Hieng ang zuk ti ka ti Mizoram ṭawngin voi khat zuk ṭawng ka ti. Ṭawng ro, ṭawng ro, a san chu Mizoram state a um ka nia. Hieng angin program hmangna hi unau inlaichinna keimattu le sukzuoltu in ni ti ka hriet chieng leiin kei khawm hin vawisun ni hin Mizoram a inthawkin tu fielna khawm dawng chuong loin direct in ka hung tla a nih. Hnam inpumkhatna hi ei poimaw. Ka pu, khoi khua, eng nge i hming hmasain? Keima maw? Aw. Pu C. Lalrohnuna. Pu Hnunte pasalṭha. Bomber band bass guitarist. Aw. Ni le, Esther-i tan nang eng nge i ni a? Ei, Esther-i puolin ka lo kal. Aw. Khoi khua aṭangin nge? Kan khua aṭangin Vangtlang, Khawzawl District, Vangtlang. Khawzawl District maw, i rawn kal hla ve, Esther ruolin rawn kal ve ka mi? Relin ka rawn chuong a. Aw. Rel. Chuong chu mi zo a, car-in min rawn lam leh a. Chuan Hmarkhawlien hi nuam i ti em? Nuam e, Hmarkhawlien chu. Hei, a khua hi zawl nuam tia, a ram a phai nuam deu mai nia. A khaw hoi a nuam a, a nuam khawp mai. Leimin ti vel a um hmel lo. I voi iengzat rawn kalna nge ni tawh a? Voi khatna. Voi khatna maw? Aw. Awle, nik danga pawh i rawn kal zel dawn nia aw. Aw. Chuan hei, Hmarkhawlien chawhme siam dan kha tui ti em kha? Tui ka ti. Kha tia khan chaw an siam a keini chu. Hmarkhawlien hmepawk kha ei tawh hmepawk kha, saw chiar ang deu an sawi kha hmepawk. Hmarkhawlien pavalai hi sa chhum an thiam hle mai ta, ta thum te. Aw, aw. A tui lutuk. Aw, kan lawm lutuk aw. Aw. Esther Hnamte birthday ruoi inṭhe mek a. An inkat nek hnunga khawlai lai mani hmu tawl ta naw. Ieng lai kut sawpna na. Ieng tieng pang hin. Aw, in sawl ta am? Kei a fatu ka ni naw a, aw, a kiltu ka ni a. Aw. Esther Hnamte birthday an hoi em em a nih. Khawp takin. Sa i fak nasa am? Aw, khawp takin bu le hme kan fak. Lawm e. Kan lawm e Pu Thawma chunga. Dam sawt raw se. Maw, maw. Esther Hnamte birthday fak ei hnunga, maw. A sa kha in hnik in ti am? Aw, an hnik ka lu a sa chu. Ieng sa am in hme? Vawksa. In voi hni tournament ta kha. Ka voi khatna kan la zo naw ni. Ei hme. Oh, hme pawk a ni char tang. E, tuta mi chu a char tang keini. Hme pawk le char tang maw? A hme pawk chu kan chang naw kui. A char tang a mi keini. Esther Hnamte birthday buotsaitu Pu Thawma dam sawt raw se. Khawp tak em a zarin bu kan fak. Anni hi Esther Hnamte fans hai an na. Khawlai khuoa tuka hung am a ni zuk indong ka ti. Khawlai khuoa tuka hung am in na? Lower Thenzo Cachar Saman tuka hung an ni. Oh, lawm e. Esther Hnamte fans lai mi pakhat poimaw deu ka hmu fuk a. Ama hi June July-a fak ding ti hla saktu kha a na. I voi khat char mi sak pek raw se. Chang, sentence tlar hni tlar thum bek. Oh, voi khat char. Hung sak ei tiu. Oh. June July-a fak ding, tuhin ka hlo ṭan, tuhin, tuhin. Ka lawm e. Esther Hnamte birthday hung inhawi ti am? An hawi khawp el hi, inhnik tawk takin vawksa hai mi buotsai pek a. Ei pu, ei palien maw Doctor Lalthawmlien, a chunga khawm lawmthu ei zuk hril nghal ni sien la. Hi vawizan khawm hin Mizo artist tam tak an cha hi ngai an thawk hin, love song te lei ti maw, hla lenglawng hai ngaithlakna ei nei ding a na. Chu huna chun hung ṭhang ve seng ding cheu kan ditsak cheu. Oh, June July hla sak ding kha ka zuk hril ringawt a chu. I hming kha kan hriet nuom a nih, i hming kha. Ka hming chu Lalrohlun Thiek a na, a na chu. Ka stage name i mei ti ding, i title chu LRH Thiek. Oh. Tiin a ziek a si ni. Chu chu, Facebook-a khawm ei hmu thei ding a ni chuong chun. Oh, Facebook-a khan Kimi Ralsun tiin a post a nih. Oh, okay, okay, lawm e. Hi bu semtu nia hi va hi bu. Hi suna kan ven lai khan a bit vang a, a fan tam ta khawp el a. Hi bu hi bag iengzam in sum hmel a pi, vawisun hi? A bu maw, a bel maw? A bag am a bel in hriet dan dan zuk hril ta la. Bag nga kan sung a nih. Chu a fa hi an tam tawk tam, tu chena hin? An tam tawk tho ta e, na chu a hmin sa hi a la tam tho a maw, iengzam a la tling ding. In sawl tawl ta awm de aw, zingkara thawka in sung a na maw? Aw, zingkara thawka ka chawl lo kan nih. Lawm ta lo. Nghak zo sin lo u ba, hi Esther Hnamte a birthday ruoi an ṭhe mek a. Nunghak Jocelyn, i va thaw ni, nang la hi thaw tak a. Thleng ka sem kei. Thleng maw i sem. Hi a fan la tam am, an tam am? Aw, an tam, an hung mek tuhin. A fa ding mek khawm an lo am a ni? Aw, la um. Thleng iengzat vel am i sem dawk ta a? 100 chuong an ta. Aw le, aw le, 200 vel. Aw. Aw le hi, vawisuna hun hawngna opening prayer mi nei pektu ding Pastor Emmanuel lama in tuk fuk tu ta. Hi tawi te in pawtlangna nei ei nuom a. Esther Hnamte birthday a lo phur dan le a i hmu dan tawi tein, tawi fel takin mi hang hril pek raw se le. Esther Hnamte hi a video ei lo en hlak a, a hla sak hai am chu ei lo hmu hlak ngei a. Amiruokchu a tak ngei chun ka la hmu naw a. Chu lai zing chun vawisun hi a birthday lawm ding an tiin a. Hi a kum 10-na maw, kum 10-na lawm ding an tiin keima opening prayer dingin an mi hang ko a. Sin ṭul poimaw tam tak um sien la khawm, ditsakna an mi hlan a min. Ienga hun hai nei ding an mi tiin chun eini khawm ei hung ve a nih a. Ṭawngṭaina am chun ei pek a nih a. Chun ama hi personal takin ka la hmu naw a, ieng ang mi am a na ti chu ei la hriet naw a, amiruokchu a video hmu dan chun naupang te ni el bak a, naupang chu innocent te lei ta maw. Anni hin lungril ṭha le fel tak an nih a, lungril tlung tak an ni hlak a. Chuong mi deu chun a hmel hai khawm ei hmu in an nui sar hlak a, hlim ei hmu a. Personal deu inhmupui ei la nei naw lei khan ei hriet thei naw a, amiruokchu ei hril tang khan naupang hrim hrim chu lungril ṭha le fel put an na. Vawisuna birthday lawm ding hi mi tam tak an hung ngei ang beisei a, chun a organize tu hai khawm an phur bawk leiin phur takin ei hmang chu ei hang beisei a nih. Aw le, Pastor Emmanuel chunga ei lawm hle a nih, a ngaidan tawi te mi hang hril pek leiin a chunga ei lawm hle a nih. Hi vawisun Esther Hnamte birthday a hung ding Miss Ṭanpui, i phur dan tawi te mi hang hril pek ding kan hang ngen che, i phur am? Miss chu ka ni naw, ka phur taluo, zingkara inthawk khan ei tlan ka la nget nget. Iem singer hai inthawkin hla sak ti vel beisei um am? E, taluo, i mi, Diki Khawvel hla sak ding e. Aw. Hmelṭha nu. Aw, lawm um hle. Hmelṭha nu. Miss Ṭanpui chunga ei lawm hle a nih. On sa connection naw. Aw le hi, vawisun Esther Hnamte a birthday hmangna dinga Pu Thawma in Hmarkhawlien hupa ruoi a ṭhe tuma bu sunghai kuoma ieng ang, ieng bag, iengzat am an sung le bag iengzat am an sung hang dawn nang nei te hi mess leader. A bag ti a hin kg 50 bag an naw, kg 60 bag a na maw. Bag sari sung ding tina, tuhin bag li kan sung ta a. Bag thum a la ba kan chu. Chu bag 10 am bag sari sung dinga a ti. Bag sari sung phawt ding chu chun a la ba kan sung sa nawk ding. Chu tua ei hriet chena chu bag thum in sung zo ti angin. Bag li. Bag li in sung zo ta tina chu maw. Bag li kan sung zo. Chu mipui inza vel am fak, fa thei a in inring a na? Hisap tak hi chu a sang. Oi, hisap dana chun a sang tieng pang a na ei inbuotsai maw. Aw, lawm um e, tlai sunghai khawm. Taima takin a mi sung pek a.